صبحت وساكي ما شادح فازيان شات تنهالت عليين دوغلي في اطونات ديال هان سلمين قراك كي لي شونجمون كليماتيك نغا بدي تيلين ديال الحاله تينو تصبح الخير ما سادحين صباح الخير كمال فرح رمي اللي غيدون تصبحي فاكير اكنا دنفك لي زيكسبليكاسيون نيسيسير يعني باش تفهمني مسفريدن اشي لان ديال الدوسي كي تاع لي شونجمون كليماتيك. نعم ميرسي مالتها فازيان نرد دحلب مقبل كان دنو غال دنيني كان ذاك نيت وثلاث دور تاع قاع دان يوتلي لي تاكي تاع رغلانت ديت مدينه غلاسكو ديت مورت الكنيز يدي لنا لادغان في بلا كي الحاله تاع في شونجمون كليماتيك ونمي نقرا لا كوب 26 خاطر لا كوب يوث السنه نمي نقول لا كوب 26 ذاك انا نزار باللي يليون مشواره مقراني وكنا نحارب في المناطق ما قبل ما دنو حرف ملي تاع يعني دنو غالا اللي ماضيين شي لي زونجو يقول لي شي مسلي زعما مثلا في ديالنا ديني كان دي فزوره عطش ولي فهمنا هذا شي لو شونجمون كليماتيك كي خاطر تاع كي كان ينسى نشتاقيني يعني ما زعمتيش كي يجي مسلي لنا شويه معنى شونجمون كليماتيك بدل الحاله تيقول فماشا دحلب صحيت كمال دونك بدل كي دي حالات مناط نكوني ماذا بينا تيد نسفهم الساقين اكني خاطر لو سيتويان يلاق باش يبدل الحاله يجي تكناوث يلاق غادي يفهم ماشي لان دونك لو شونجمون كليماتيك qu'est-ce qui produit le changement du climat. أي تبدل لي حالات والنار. Pourquoi? أي خاطر des émissions de gaz qui dérèglent le climat. Les émissions de gaz à guerre, les deux gaz les plus importants, c'est le dioxyde de carbone, le CO2 et le méthane. Le méthane et le CO2, ils sont les principaux gaz qui produisent l'effet de serre et l'effet de serre une élévation de la température qui crée ce dérèglement climatique. زي فين نقارن الريشوفمون كليماتيك يعني معناش القاعات وغاد الحمى اكثر فين فيلم مقبل لا مقبل et donc vous avez le climat qui est déréglé. Donc أزغال أدي يغال الشتوى maintenant أثناً توالي هكا des inondations même au sud. Donc chose qu'on voyait pas et aussi beaucoup de phénomènes d'événements climatiques extrêmes qui يعني كديرطون باش نشتاقي ما ديري هذا بدلي ديلان ذي الحاله تيغنوث سباش يعني ذنذان اللي كان ذنذان خدمني خدم الصناعه خدم شي زاكتيفيتي ني شي قلال لاني تاوينا الريشوفمون كليماتيك يحموا القاع اكثر في الاخر لا دراما دني لي كوبي بانسي لي كوبي عدان يسوي انسنقص متوضره نتاع الدايركت كيش قالنا كنتي فيش نوي ديال العمال القاع. Alors l'enjeu يكون قران الديريغلومون ياكين on va expliquer on va émettre des émissions de CO2 ou de méthane est-ce qu'il y a le dérèglement climatique? Non. Justement le grand enjeu est là. Donc les pays qui ont contribué qui ont construit leur civilisation, les pays développés dans l'époque du développement industriel, ils ont émis beaucoup d'émissions de gaz à effet de serre. Le dérèglement un siècle après, parce que c'est des phénomènes climatiques qui se produisent dans l'atmosphère et qui font qu'il y a ce dérèglement. Donc ça, c'est les conséquences. Les pays industrialisés qui ont construit leur civilisation à l'époque, aux dépens, ils ont utilisé des technologies qui ne sont pas propres et qui ont fait qu'il y a eu beaucoup d'émissions et un siècle après, on voit les conséquences. Les conséquences, ولكن ثراغورا مقرن ذاك نشتاقي يتكمل. يعني لا بوليسيون ليميسيون دي غاز كاع ثورا مازال يتكمل خاطر لاكتيفيتي اندستريال مازال تجهد ما دارت موراكي يتقدم. ثورا السباوي ثورا الا ونشتاقي في هذاك اي يهضر لنا تسبات نظني دينا داغن دو فير ونشتاقي دو فير لي شونجمون كليماتيك اسكو لنا تسبات نظن
Alors, خاطر تمثلي دا طاش فين من القرا كثوره ديال فوريستاسيون تزور طاس الحوايج يعني جعلن فونات في الطراطاس. Tout à fait. Donc, Thora, on a parlé de dérèglement climatique à cause des émissions qu'il y a aujourd'hui dans l'atmosphère. Alors, quand le climat est déréglé, donc il y a un dérèglement du climat, vous avez ce qu'on appelle des événements climatiques extrêmes. Donc, c'est quoi un événement climatique extrême? C'est le fait que vous avez un dérèglement climatique qui fait que vous avez des pluies intenses, des pluies très fortes, une quantité de pluie. Il a la quantité et donc vous avez des inondations, vous avez des catastrophes qui font que qui subissent ça, qui subissent ce dérèglement climatique.